Halo, apa kabar teman-teman semua? Semoga dalam keadaan yang sehat dan selamat ya. Nah, kali ini saya mau berbagi resep untuk meredakan atau meringankan sakit batuk. Ini ada bahan-bahannya: jahe yang mengandung zat antiinflamasi dan antitutif yang efektif meredakan batuk. Jahe juga mengandung gingerol yang mampu membuat saluran nafas menjadi lebih lega. Ada juga kunyit atau kunir. Kunir ini mengandung kurkumin yang bersifat antiinflamasi, antivirus, dan antibakteri yang bisa meredakan batuk. Kemudian ada asam jawa. Asam jawa ini memiliki efek farmakologis, antiseptik, penurun panas, penambah nafsu makan, dan tonik yang berkhasiat untuk meringankan batuk. Ada jeruk nipis yang mengandung vitamin C sangat tinggi yang bisa membantu proses pemulihan tubuh dari infeksi virus dan bakteri. Kemudian ada madu. Madu ini dinilai mampu bertindak sebagai demulsen, yaitu senyawa yang bisa menyelimuti tenggorokan dan menenangkan selaput lendir. Madu ini juga mengandung antioksidan dan antimikroba yang dapat mempercepat proses penyembuhan batuk. Ini kita harus menjaga kesehatan kita ya teman-teman. Bahkan sakit batuk pun sudah bisa bikin orang di sekitar kita nggak mau deket-deket kan. Nah, sekarang kita kupas kulitnya ya. Kita kupas sampai bersih jahe dan kunirnya, karena kita cuma perlu dagingnya aja. Jadi kalau menurut saya sih, kalau kita batuk jangan buru-buru minum obat, sedikit-sedikit obat, dikit-dikit obat. Ada baiknya sih dicoba buat ramuan ini ya teman-teman. Udah bikinnya mudah, bahan-bahannya juga gampang didapat, ada banyak di sekitar kita. Ramuan ini sih menurut saya warisan dari nenek-nenek zaman dulu ya, tapi memang terbukti manjur. Saya terapkan dengan saya dan keluarga saya sendiri loh. Nah, udah selesai ngupasnya, bersih, kita cuci bersih ya teman-teman. Nah, sekarang jahe sama kunirnya kita geprek aja ya teman-teman. Saya nggak pernah ngiris karena kalau digeprek itu menurut saya jusnya tuh lebih keluar. Jadi semua sari-sari ekstrak jahe dan kunirnya keluar semua pada saat kita rebus ya. Nah teman-teman, sekarang saatnya kita masukkan semuanya ke dalam panci. 1 liter air, kemudian 2 ruas jari jahe dan 2 ruas jari kunir, serta jangan lupa 2 sendok teh asam jawa. Saatnya kita rebus. Jangan lupa ditutup pancinya ya teman-teman. Setelah mendidih, biasanya saya tunggu sampai 5 menit lagi baru saya matikan apinya. Oh iya teman-teman, untuk merebus jamu-jamuan seperti ini lebih baik pakai panci enamel seperti yang saya pakai, atau dari bahan teflon atau kaca ya teman-teman, biar tidak mengurangi khasiatnya ya. Merebusnya sudah selesai. Jika sudah ingin dikonsumsi,
kita pindahkan ke gelas ya teman-teman. 1 gelas belimbing. Jangan lupa kita beri kucuran jeruk nipis. Dan juga 1 sendok teh madu. Sudah jadi teman-teman. Ini rasanya asam-asam manis dan menyegarkan, dan tidak lupa menyehatkan, bahkan menyembuhkan batuk. Jadi, ayo kita lestarikan resep-resep herbal atau tradisional warisan nenek moyang kita. Salam sehat teman-teman.